Tafunast igujilen. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ɣef tudert n lḥif d nniya ɣelben tiḥerci, d temẓi d-ikkren deg uɣilif, llaẓ, fad, leɛra akken d tirni. Ttɛawaden-aɣ-d wid imeqqren ɣef sin yigujilen. Widak imi temmut yemma-tsen, iǧǧa-ten di baba-tsen, izweǧ yerna-d tameṭṭut deffir-s. Yesɛa-d did-s yiwet n teqcict i d-innernan deffir sin igujilen-nni umi ɣɣaren Ɛli d Ɛica. Ladɣa tameṭṭut-nni n baba-tsen texdem fell-asen lǧur mačči d kra. Deg mi ara d-kkren deg nuddam ṣṣbeḥ zik qbel ad tefri tafat, ad sen-tessew taḥbult n weɣrum s tnexxalt i wakken ara ruḥen ad ṭwin, ad ksen. Ma d yelli-s nettat ɛzizet fell-as, tessewway-as-d aɣrum n yirden, tesserwa-yas ayen bninen. Akken mi ara d-awḍen igujilen-nni ɣer lexla deffir tqeṭɛit n lmal, ur tetten ara aɣrum n unexxal, ur s-zmiren. Ttɛeddilen-tt-id d lɣerṭ, tekkaten s iblaṭen alma sseɣlin-tt. Ad ssedhawen iman-nsen akken akken alma yeqqes-ihen-d llaẓ. Ad ruḥen ɣer tfunast i sen-teǧǧa yemma-tsen tetteddu deg tqeṭɛit-nni, tteṭṭḍen deg-s ayefki alma ṛwan. Akken ladɣa kul ass, lammi tameṭṭut n baba-tsen tewhem deg-sen. Jjin ufayit, tezweɣ dima deg wudmawen-nsen ttfeǧǧiǧen am lefnar. Ma la d yelli-tsen imi tesseṛwa lebnani d teḥluqin, teqqim kan akken d tamɛallutt amzun d tibkitt. Tenna-yas: "Wigi yemmugen akka, yella kra i tetten s tuffra fell-i." Tɛedda tceyyeɛ yelli-s, tenna-yas: "Mi ara ruḥen azekka ɣer lexla ad ksen neɣ ad ṭwin, tbeɛ deffir-sen s tuffra ḥader ad kem-ẓren. Ɛass-iten alma tbeyyneḍ-d d acu i tetten s tuffra." Ihi azekka-ya, mi d-kkren igujilen-nni ruḥen lexla ad ksen neɣ ad ṭwin, tenna-yas: "Ruḥ ḍfer-iten tura, ɛass-ihen ad twaliḍ d acu i tetten. Meɛna ffer fell-asen, ḥader ad kem-ẓren." Ihi yelli-s-agi teṭṭfer-iten, tetteddu tetteffer fell-asen lammi wwḍen ɣer lexla anda ara ṭwin neɣ ad ksen. Twala-hen mi ara llaẓen ttruḥun ɣer tfunast-nni tteṭṭḍen zzi-s. Teqqel-d imir ɣer yemma-s s tazzla ad s-tessiweḍ lexber. Tenna-yas: "A ziɣ a yemma tteṭṭḍen deg tfunast-nni." Tenna-yas yemma-s, tenna-yas: "Ya a yelli, d ayen i ǧǧan ihi ufan iman-nsen jjin ufayit." Tenna-yas: "Ruḥ ula d kemm ihi a tameḥruct, ruḥ uma d kemm ad teṭṭfeḍ deg tfunast-nni, ad tejjiḍ ad tafeḍ iman-im am nuni." Azekka-ya, tedda teqcict-a d wayetma-s ɣer lexla. Lemmi hen-d-iqqes llaẓ, igujilen-nni ruḥen ad ṭṭfen deg tmaẓẓayt n tfunast-nni akken i yuɣen tanumi. Ladɣa tafunast-nni twulef igujilen-nni, tettweddif-d iman-is deg leɛmer ur sen-texdim kra. Lameɛna akken i tezzi ddala n teqcict-nni, tafunast-nni ur teqbil-itt ara, ur twulef-itt ara. Terwa qlileḥ, taqcict-nni tettabaɛ-itt-id, tessenday imi-s ɣer tmaẓẓayt n tfunast. Tafunast-nni imir twesseɛ fell-as yiwet n tyita, tuta-tt-id s icc-is, tessenti-yas-d tiṭ-is. Deg wass-nni teqqim imir tedderɣel ur tesked ara s yiwet n tiṭ, wwin-tt imir ɣer yiwen i s-d-ineǧǧren tiṭ n ddjaj i wakken ara tester lɛib-is. Deg tama nnaṭen, tameṭṭut n baba-tsen tettɣecca nezzeh gar yerbiben-is akked tfunast-nni. Tufa-tt-id ladɣa d ssebba i wakken ara tẓeyyer fell-asen. Mkul mi ara d-yuɣal urgaz-is seg lxedma yeɛya, tin ad tekkumber zdat-s ad teɣli s imeṭṭawen ad teskinfir. Isteqsa-tt, inna-yas: "D acu i kem-inaben a tameṭṭut?" Tenna-yas: "Ay argaz, mi ara ṭilleɣ yelli tedderɣel, ittnegzam wul-iw. Tafunast i yesderɣlen yelli ur ilaq ara ad teqqim deg uxxam-ayini. Ddwa-s ilaq ad tt-tezzenzeḍ." Issawel-d urgaz-is, irra-yas-d. Inna-yas: "Wah a tameṭṭut, aggad Ṛebbi." "Iwacu?" "Uqbel ad temmet tmeṭṭut tamezwarut, fkiɣ-as awal. Ɛuhdeɣ-tt ur tenzi tfunast-ayi alma teqqim d agla n warraw-is." Tessawel tmeṭṭut, tenna-yas: "Ula d nekk ar d-ddmeɣ lɛahed, ar tafunast i d-ikerṭen tiṭ n yelli alma tenza ɣas alukan s wulac." Tenna-yas: "Ḥwez irden-ik, nekki neɣ tafunast-ayi, awal atan sɣur-k." Argaz meskin yeḥṣel amek ara ixdem. Ɣas akken deg wul-is ur ibɣi ara, lameɛna tameṭṭut-is tḥezzeq-it-id. Iẓra lukan i tt-ixalef ur s-ittaɣ ara awal, ad tzid taluft ad tiweḍ ɣer tɣinebran. Netta ur ibɣi ara ad isgujel taqcict imi dayen gujlen yakan sin imenzuya Ɛli d Ɛica. S wakka i terra tmara meskin iwwi tama wadda. Azekka-ya, argaz-ayi iẓẓuɣer-d tafunast-nni s temrart, iwwi-tt ɣer ssuq ad tt-izzenz. Lami yewweḍ ɣer ṛṛeḥba lmal iɣɣar: "Wa ara yaɣen tafunast igujilen! Wa ara yaɣen tafunast igujilen! Wa ara yaɣen tafunast igujilen!" Tafunast-nni yiwen ur tt-id-iqerreb ad tt-yaɣ, imi tasiwin-nsen nneyzament ɣef twacult-nni tagujilt. Almi yefra ssuq, yuɣal-d s tfunast-nni s axxam, inna-yas i tmeṭṭut-is: "A tameṭṭut, atan gguman ad tt-aɣen medden. Ẓran belli tafunast-ay d yemma-s igujilen-ihin i sen-tt-id-iǧǧan." Terra-yas-d tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Ma la tesɛelmeḍ-ten belli d tafunast igujilen teḥṣiḍ ur tt-ttaɣen ara. Azekka ad tuɣaleḍ alma d ssuq, zzenz-itt ur d-ttader ara akk wa tt-ilan. Mani ur ttuɣen ara ayt tmurt i k-issnen, ad tt-aɣen iberraniyen. Azekku-ya argaz izuɣer-itt daɣen ɣer ssuq ad tt-izzenz, lameɛna tikkelt-agi tetbeɛ-it-id tmeṭṭut-is s tuffra. Laxaṭer ikcem-itt ccek, tenna-yas ilaq ad ẓreɣ d acu d taluft-agi. Telsa-d abidi-nneɣ abernus, teffer udem-is s uqelmun, teṭṭafar-d deffir-s, netta ur iɛlim ara. Lammi wwḍen ɣer ssuq, tbedd-d deffir-s. Ibda urgaz-is iɣɣar: "Wa ad taɣem tafunast igujilen! Wa ad taɣem tafunast igujilen! Wa ad taɣem tafunast igujilen!" Kra win as-d-isellen as-iqqar: "Cri terbeḥ." Anayer tameṭṭut-is i ixulfen, tettarra-yas-d awal ɣer deffir, teqqar-as: "Allah irebbeḥ." Akken akken, lammi ifra ssuq daɣen ur tenzi. Irra-tt-id s axxam. Mi d-iwweḍ ɣer wexxam, tuɣ tameṭṭut-is tezwar-it-id. Tenna-as: "Yak nniɣ-am a tameṭṭut gguman ad tt-aɣen medden. Qqaren-iyi-d akk cri terbeḥ, meɛna uma yiwen ur s-teqqur ad tt-yaɣ. Anayer yiwen n lxelq ilsa-d abidi, iffer udem-is i d-iqqaren Allah irebbeḥ, meɛna ur tt-yuɣ ara." Tin tenṭeq, tenna-yas: "Ɛuhdeɣ-k ay argaz ihi ar d lmektub i d-inedhen. Ɣas ruḥ zenz-itt neɣ efk-itt. Mulac atan ad k-yaɣ kra." Win imir yuggad, ikcem-it unezgum akka i yensa tiṭ-is ur teqmic. Meskin yesɛa nniya. Akken kan i tefrari tafat ṣṣbeḥ zik, issufeɣ-d tafunast-nni, ifka-tt i taddart, zlan-tt deg luziɛa. Ma d igujilen-nni msakit Ɛli d Ɛica, ur sen-d-igri kra. Uzzlen ɣer uẓekka yemma-tsen, cetkan-as, ɣlin f lweɛd imeṭṭi, ttrun, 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 lammi iwweḍ lɣiḍ-nsen ɣer Rebbi. Kra kan akka, slan-d i kra n yiwen n ṣṣut, amzun d yemma-tsen i d-isenṭeq Rebbi deg uẓekka. Tenna-yasen: "A tarwa, ruḥet ɣer ugezzar-nni i wen-izlan akken tafunast-nwen, ḥellet-t, in-as a wen-d-ifk tamaẓẓayt-nni, tawim-tt-id ɣer da, tessersem-tt-id f tedmert-iw deg uẓekka-yi, aweqt i telluẓem, asem-d ad teṭṭḍem zzi-s." S wamek i hen-d-iqqel kra n leɛqel, ruḥen s tazzla ɣer ugezzar-nni, rwan aḥellel zzi-s s imeṭṭawen. Nnan-as: "Ttxil-k, efk-aɣ-d tamaẓẓayt-nni f rriḥa yemma-tneɣ." Agezzar-nni yuḥnan-d wul-is, ifka-yasen-tt-id, wwin-tt ɣer uẓekka yemma-tsen, sersen-tt ɣer tama n tedmert-is, aweqt i lluẓen ad ruḥen ad ṭṭḍen zzi-s. Akken akken, lemmi d yiwen wass tbeyyen-d fell-as uletma-s tennig baba-tsen, tuzzel-d tesqarṭ-as i yemma-s. Tenna-yas: "A yemma, Ɛli d Ɛica illa d acu i tetten deg uẓekka yemma-tsen." Truḥ tmeṭṭut n baba-tsen ɣer uẓekka-nni, tufa aziɣ d tamaẓẓayt n tfunast-nni tteṭṭen. Tuɣal-d imir s axxam, teddem-d aqucciṭ annect-ilat n yesɣaren, tessendraf-ten d addur n tmes annect-ilat. Lemmi d-qqiment tergin-is, tewwi-ten deg bufraḥ, tessers-iten f uẓekka yemma-tsen, bac ad sen-tesserɣ tamaẓẓayt n tfunast-nni teṭṭen akken. Lemmi d-usan igujilen ad ṭṭen, ufan-d tamaẓẓayt-nni terɣa teqqur. Uɣalen ɣer imeṭṭawen d iɣeggwiten. Kra kan akka iɛawed yuɣal-d ṣṣut-nni d-slan akken yemma-tsen. Nni-as: "Ruḥet a tarwa, tfuk-awen deg tmurt-ayi, ur wen-teqqim ara tɣimit. Ruḥet beddlet tamurt ad trebḥem. Ḍefret abrid n tama wadda. Ad teddum, ad teddum alma tufim tala n wulli neɣ uɣelmi. Ɣer-k ad teswem dinna. Kemmlet abrid-nnun. Ad teddum, ad teddum, ad teddum alma tufim daɣen tala iɣiden. Ɣer-k ad teswem daɣen dinna. Kemmlet abrid-nwen alma tufim tala fell-as aɛessas s wamek ara teswem. Ad yili Rebbi did-wen, ad isseɣli Rebbi wi ken-iɣuccen." Ɛica imir tesfeḍ imeṭṭi, terfed afus-is ɣer Rebbi, tedɛa-yas i baba-s. Tenna-yas: "Ruḥ a baba, ad kečč i ɣ-ixedmen akk akka. Ad k-d-ifk Rebbi asennan ubuneqqar, ɣer tlemmast n udrar uṭar, ur k-t-id-ittekkes umrabeṭ neɣ ṭṭbib deg sbiṭar, alma tekkes-ak-t-id yelli-k Ɛica." Ladɣa akken iseṭṭer i baba-s. Inta-yas usennan deg udrar uṭar, ur yeǧǧi lecyax, ur yeǧǧi imrabṭen. Ḥedd ur yezmir ad s-t-id-ikkes, lammi yeqqim akken d aɛiban iteddu s tɛekkzin. Ad d-nuɣal ɣer warrac-nni igujilen. Nenna-d mi s-tedɛa Ɛica i baba-s, teṭṭef afus i gma-s tezzuɣer-it-id, lxaṭer d ameẓyan fell-as, ṭṭfen abrid n tama wadda, ddan, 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 lammi ufan tala n wulli neɣ uɣelmi. Mi yeẓra Ɛli tala, inna-yas i weltma-s, inna-yas: "A nanna, ffudeɣ, bɣiɣ ad sweɣ." Terra-yas-d Ɛica, tenna-yas: "Ala a Ɛli a gma, ur tess ara dayini. Yak tecfiḍ amek i ɣ-tweṣṣa yemma-tneɣ? Tayi d tala n wulli, ma teswiḍ zi-s ad tuɣaleḍ d ikerri." Kemmlen abrid-nsen, tuɣ fad isserɣ-iten. Lemmi wwḍen ɣer tala iɣiden, issawel-d daɣen Ɛli. Inna-yas: "A nanna, ffudeɣ, bɣiɣ ad suɣ." Terra-yas-d Ɛica, tenna-yas: "Ala a Ɛli a gma, tettuḍ d acu i ɣ-tweṣṣa yemma-tneɣ? Tayi d tala iɣiden, ma teswiḍ ad tuɣaleḍ d iɣid. Ṣber cwiṭ ar niweḍ ɣer tala yemdanen ad nsew dinna, ula d nekk ffudeɣ." Awah, tikkelt-aya Ɛli ur izmir ara ad iṣber. Isteɛmel ibra-yas i tsebbaḍt-is ɣer waman-nni, itbeɛ-itt-id. Kra n cwiṭ kan akka, inna-yas: "A nanna, mi serj-iyi-d a nanna, teɣli-yi tsebbaḍt-iw ɣer tala-nni, ttxil-m raju-yi-d ad ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ kan ad d-uɣaleɣ." Tenna-yas Ɛica: "Ruḥ, atan ad k-d-rajuɣ." Win imir yuɣal-d ɣer tala, iqqed-itt i ujabbar-is, yeswa alammi irwa. Kra kan akka yuɣal d iɣid. Issuli-d tasebbaḍt-is s yicc-is, ittazzal ittneggiz ad d-iḍfer weltma-s, irna yesbeɛbuɛ, yeqqar-as: "Baɛ a nanna, baɛ!" "Baɛ, a nanna, baɛ!" Mi teqleb Ɛica ɣer deffir, tufa-d gma-s yuɣal d iɣid, teldi tɛebbuḍt-is deg ddhican, tewwet ifassen-is ɣer idmaren-is, tenna-as: "Ah, txedɛeḍ-iyi a gma, ur tuɣeḍ ara awal i yemma." Truḥ ɣer gma-s iɣid-nni, tger-as iɣallen, tettru, tettru, lammi yekkiw yiẓri-s. Kemmlen imir abrid-nsen, ddan, ddan, lammi wwḍen ɣer tala fac illa uɛessas. Ladɣa tala-nni d tala n sselṭan. Xersum swan lammi ṛwan, rnan qqimen dinna steɛfan. Aɛessas-nni n tala isteqsa-d Ɛica ansa d-tusa, d acu d tadyant-is. Ɛica imir teḥka-yas-d akk tadyant-is d wayen iḍran did-s, deg tazwara alma d taggara, d acu kan ur s-tenni ara iɣid-nni d gma-s. Idda did-s imir uɛessas-nni ɣer sselṭan, issaram ad s-d-yaf amkan ad tkemmel din ussan-is d-yeqqimen. Mi tt-yeẓra sselṭan, irni isla i tedyant-is, tɣaḍ-it mačči drus. Iɛella-as-d ttawil tettili deg ssraya-ines. Tettwarebba-d dinna, lammi temɣur tewwi-d iman-is, mmi-s n sselṭan-nni asmi d-yuɣal deg umkan n baba-s, issuter-itt-id i zzwaǧ. Nettat teqbel, d acu tecreḍ fell-as kra n temsal. Tenna-yas: "Ɛahed-iyi f yiɣid-ayi. Ur ttewtiḍ, ur teẓliḍ, ur tezzenzeḍ, ur tefkiḍ, alma d asmi ara t-ijmeɛ Rebbi." Irra-yas-d sselṭan. Inna-yas: "D aya kan? Ihi atan ɛuhdeɣ-kem s Rebbi, yiwen ur illi nnig-is. Ur t-wtiɣ, ur t-zliɣ, ur t-zzenzeɣ, ur t-fkiɣ. Ma yehwa-yam, ad ičč ayen teččiḍ, ad isew ayen tesweḍ, anda i telliḍ ad yili." Dɣa mseqbalen, mmizwajen, iɣid-nni daɣen tḥuder-it am tiṭ-is. Itett deg wayen tetten, itess deg wayen tessen, ma d nnembat, iteṭṭes neɣ iggan deg texxamt zdat texxamt-is, tettettu-yas, tetteddel-as am umdan. Ihi akka i tenbeddal ddunit f Ɛica akked gma-s. Immar-d fell-asen lxir ur neṭṭixxir, ṛwan lerbaḥ lefraḥ. Ad nesmekti kan tamacahut-agi, d yiwet deg tmucuha n Leqbayel i yettwassnen, i imechuren, wwiɣ-tt-id deg udlis n Duktur Buɛlam Ǧuhri imi isemma Timucuha n Leqbayel. Ihi akka i ttɛeddayen fell-asen wussan d wuṭan s teswiɛin yelhan, alukan Ɛli ur yuɣal ara d iɣid, d aya kan i s-isluɣayen tiswiɛin-is i Ɛica. Ma lla d imawlan-nsen, baba-tsen d tmeṭṭut n baba-tsen d weltma-tsen, tbeddel fell-asen teswiɛt, teqleb-asen-d ddunit s uɛrur. Ttidiren deg talast d leɛra d llaẓ, imi wara iqedcen fell-asen ad sen-d-yawi aɣrum, ad sen-ikkes lḥif, ur yezmir, teṭṭef-it tezmert, yeqqim d ameɛdur. Tdemmer-it tmara alammi d-ma ṭelleɛ d tɛekkazt, iffeɣ d amattar f tewwura n medden. Itteddu yesḥizgil deg tmurt ɣer tayeḍ, ittmudd afus-is ɣer medden ad s-d-fken acedduq n weɣrum ara yečč netta akked twacult-is. Iwweḍ-d almi d tamurt anda tettidir yelli-s Ɛica, ibedd-as-d f imi n tewwurt, issutur f udem n Rebbi. Mi yesṭebṭeb, d yelli-s Ɛica i s-d-ildin tawwurt. Anagar i tẓer udem-is, teɛqel-it d baba-s. Teldi tɛebbuḍt-is cwiṭ, ilaq iḥbes wul-is deg ddhican, qrib ur tumin ara allen-is. Ɣas akken iḥerrek-d wul-is mi teɛqel-it d baba-s, irna teẓra-t deg yir taswiɛt, deg yir lḥala, teṭṭef imi-s tessusem ur s-tenni ara. Ma d baba-s, imi tt-iǧǧa d tameẓyant, tura temɣur-d tenbeddal ṣṣifa-s ur tt-iɛqil ara. Inna-yas baba-s: "Ay at uxxam, ma tesnusam? Abrid-iw mazal iṭul, iteddu-d ṭṭlam." Terra iman-is am akken ur tt-tessinit ara, tenna-yas: "Mreḥba yes-k a baba amɣar, kcem-d axxam. War iḥeccmen amsebrid deg teswiɛt am tayi. Ikcem-d." Ɛica tesseɛlem argaz-is sselṭan s tuffra f baba-s. Tenna-yas: "Inebgi i d-yerzan akka din sɣur-neɣ iḍ-ayi d baba." Tenneqlab fell-as ddunit, yuɣal d aẓawali. Lmi d-iɛedda d amsebrid f tewwurt-nneɣ, issutur wara t-issensen, skecmeɣ-t-id. Tessaɛezz-it yelli-s, tessers-as-d kra yellan. Ma d sselṭan-nni, indeh-as i uxeddam-is. Inna-yas: "Azekka, ktil-as-d lgelba n yirden i umɣar-ayini, tɛebbiḍ-as-tt f uɣyul, ssiweḍ-as-tt alma d axxam-is." Ihi yensa umɣar-nni, isɛedda-d iḍ-nni s lferḥ d ameqqran. Lmi d azekka-ya ṣṣbeḥ, tekker-d yelli-s Ɛica ṣṣbeḥ tafejrit, tesseww-as-d taḥbult n weɣrum, teččur-as-tt zdaxel d ddheb. Mi d-tesfaqed i baba-s ad twali-t, ad tẓer-it, tufa-s akken i d-ihegga iman-is ad yuɣal s axxam-is, netta akked uxeddam n sselṭan. Tettwelleh-as i tikli-ines, itteddu s usɛuḍer. Tɛedda testeqsa-t, tenna-yas: "A baba amɣar, d acu i k-yuɣen akka deg uḍar-ik?" Tenna-yas: "Ih, anef-as kan a yelli, susem kan. Lukan am d-iniɣ ur tettamneḍ ara." Terra-yas-d Ɛica, tenna-yas: "Err-iyi amzun d illi-k a baba amɣar, ini-d kan d acu i k-yuɣen." Tenna-yas: "Acḥal iseggasen aya ɣer deffir, i netta yusennan ḥedd ur s-izmir ad t-id-ikkes, la ṭṭbib la amrabeḍ. D ayen i yi-yeǧǧan ttedduɣ akka s usɛuḍer a yelli." Tenna-yas Ɛica, tenna-yas: "Asennan tura ur s-zmiren ara ṭṭebba. Awi-d ṭṭer akka usnas liqeɣ, nekk ad k-t-id-kkseɣ." Tenna-yas baba-s, tenna-yas: "Ur ǧǧiɣ ṭṭebba, ur ǧǧiɣ imrabḍen, ur s-zmiren, kemm ad yi-tt-id-kkseḍ." Tenna-yas: "Awi-d kan ad njerreb, ur nexsir kra." Iɛedda iweddef-as aṭar-is. Tger afus-is Ɛica ɣer umkan n usennan-nni, teɛṣer-as-t cwi kan akka, inti-d usennan-nni iffeɣ-d. Argaz Rebbi ibedd f iḍarren-is, izdi lqedd-is, iṭeyyer taɛekkazt-is. Qrib iḥbes wul-is deg lferḥ, ur yumin ara. Tessawel Ɛica, tenna-yas i baba-s: "Muqel kan ay amɣar ɣer wudem-iw ma yi-tɛeqleḍ." Imuqel-d ɣur-s, inna-yas: "Ur ẓriɣ ara, yeɛni nemyussan aya?" Tin tenṭeq, Tenna-yas: "D nekk i d yelli-k Ɛica." Winna yedduqqes, innexṭaf. Tenna-yas: "Aha, qesmeɣ-kem s Ṛebbi ar d kemm i d Ɛica s tidet." Tenna-yas: "Wellah ar d nekk ay d Ɛica, a win ifkan tafunast i taddart d luziɛa." Baba-s imir ur t-tewwit ara ddunit, iṭṭerṭeq s imeṭṭawen, irwa s ḥundeq deg nndama ɣef wayen ixdem. Lemmi d-yuɣal cwiṭ ɣer lɛeql-is, immekta-d mmi-s. Tenna-yas: "I gma-m Ɛli, anida-t? Amek i s-teḍra?" Tenna-yas: "Ih a baba." Tenna-yas: "Gma Ɛli yuɣal d iɣid, iswa deg tala iɣiden, yuɣal d iɣid. Ula ara s-txedmeḍ neɣ ara s-d-xedmeɣ." Baba-s-nni yuɣal ɣ imeṭṭi. Tenna-yas: "I yelhan d ssmaḥ kan a yelli ɛzizen. Atan ḍelmeɣ-ken mačči d kra. Ma ur yi-tsumḥem ara ɣerqeɣ." Tenna-yas Ɛica, tenna-yas: "Ulac aɣilif a baba, aql-i sumḥeɣ-ak. Ruḥ tura uɣal s axxam, atta ad k-d-fkeɣ taḥbult s weɣrum, d acu kan ur tt-ttett ara alma tewwḍeḍ s axxam. Ssu-d tayertilt deg nnṣaf wawnes, teččeḍ kečč akked twacult-ik." Iṭṭef-d imir abrid-is s axxam, f iḍarren-is mačči s tɛekkzin, netta akked uxeddam-nni n sselṭan, d weɣyul-nni mi d-iɛebba lgelba n yirden. Lemmi yewweḍ ar wexxam, tameṭṭut-is tefreḥ s lxir i s-d-iwwḍen. Tenna-yas: "Ansi k-d-ikka akk lxir-ayi ay argaz? Ur ɣ-tettawiḍ ara akka kul ass." Yenna-yas: "Ssu-yi-d kan tayertilt seg wawnes a m-d-iniɣ." Tessa-yas-d tayertilt seg nnṣaf wawnes, iddem-d imir taḥbult-nni n weɣrum. Ibeṭṭu-d ikencen kan, ittaf zzi-s tipyasin n ddheb, ittekkes-d, ittekkes-d, lammi d-iččur takemmust. Yenna-yas: "Yeɛni a tameṭṭut, illa wara m-d-ifken lxir akk nni i tasa-m? Ad yelli Ɛica, issuli-yas Ṛebbi deg ccan-is." Tin ur tumin ara, tenna-yas: "Ur yi-d-qqar ara, yerɣ-d fell-ak Ṛebbi ar akka." Yenna-yas: "Wellah ar akka i teḍra." Yenna-yas: "Lḥemdullah, ibeddel-itt Ṛebbi fell-as, attan tettidir deg lxir d ameqqran. Labud tezwej, yuɣ-itt sselṭan, ladɣa ussan-ayi d lawan n tadist-is tamezwarut." Tenna-yas: "Yah, akka?" Teqqar-as deg wul-is: "Mbeɛd i yi-d-tenniḍ akka, ad s-gerrzeɣ lecɣal." Tɛawed testeqsa-t-id, tenna-yas: "I Ɛli, amek i yettili?" Tenna-yas: "Ih, Ɛli-inu meskin igzem tasa-w. Iswa meskin deg tala iɣiden, yuɣal d iɣid." Tesken-d tiɣennusin-is qrib ad teṭṭerḍeq s taḍsa, lameɛna mi tugad argaz-is teṭṭef imi-s teggugem, ma d ul-is yeččur d lbaṛud yettqiṭṭir d tismin. Ihi azekka-ya kan truḥ ɣer yelli-s-nni tesderɣel akken tfunast tweṣṣa-tt. Tenna-yas: "Nniɣ-am a yelli, lxir-agi deg wacu i tettidir Ɛica ilaq d kemm ara yilin deg umkan-is. Ihi ad kem-ceyyɛeɣ ad truḥeḍ alma d ɣur-s." Tuɣ imla-yas-d wergaz-is anda tettidir Ɛica. Tweṣṣa-tt ad s-texdem yiwet n twaɣit annect-ilatt. Tenna-yas: "Ruḥ ad terzfeḍ ɣer uxxam Ɛica. Mi ara tawḍeḍ ɣur-s, xdem-as aya d waya, xdem-as aya d waya. Ma d gma-s-nni Ɛli, zlu-t tebṭuṭ d iftaten, tceyyɛeḍ-iyi-d ad t-ččeɣ. Ruḥ a tameḥruct, a yelli atan ttekleɣ fell-am." Ihi tceyyeɛ yelli-s taderɣalt truḥ ɣer Ɛica, mi d-isteqsa baba-s, teffer fell-as, tenna-yas: "Ceyyɛeɣ-tt ɣer uxxam jeddi-s ad terzef kra n wussan." Lammi tewweḍ yelli-s ay taderɣalt ɣer dinna, tesserḥeb s yes Ɛica, tefreḥ s yes mačči drus. Ɣas akken ur tufi ara lxir zzi-s nettat akked yemma-s, baqi tsumeḥ-as, tettu ayen iɛeddan. Ihi tquder-itt, tessers-as-d kul rrbeḥ. Lammi tɛedda kra n teswiɛt, tenna-yas tderɣalt-nni i weltma-s, tenna-yas: "A Ɛica weltma, axxam-im d axxam n sselṭan meqqer mačči drus. Ttxil-m, iyya neffeɣ ciṭuḥ ad nbuḥra, bɣiɣ ad ẓreɣ axxam-im akken iwata, sken-iyi lmelk-nnun, tijnanin-nwen, tala-nwen neɣ taɛwint-nwen." Ɛica meskint mazal tesɛa nniya, tenna-yas: "Irbeḥ, iyya a weltma." Lammi s-tessken akk lmelk n uxxam n sselṭan, tenna-yas weltma-s-nni taderɣalt, tenna-yas: "Ttxil-m a Ɛica, iyya nsumer iṭij, iɛjeb-iyi umkan-inna zdat lbir, ad nsu yakan din ma neffud." Ɛica tuɣ-as awal, qqiment deg snat yid-sent zdat lbir summerent iṭij, tenna-yas tderɣalt-nni, tenna-yas: "Ttxil-m a Ɛica, ani-yi-d, ičča-yi uqerruy-iw." Ad d-sfehmeɣ lǧil n tura ur neɛlim ara d acu lmeɛna asettani. Asettani, lmeɛna-ines ad s-tteffren, ad s-tekkes tilkin deg uqerruy-is, ḥaca wi sellen. Zik-nni txuṣṣ tezdeg, tiget n yemdanen seɛɛun tilkin, ihi wa yettweddif aqerruy-is i wa ad s-d-yani, ad s-d-ikkes tilkin-nni. Ma d tura, lḥemdullah, teqwa tezdeg, ulac-itt lɛada-yini, mazal-itt ɣ ibekka, ɣ iḥallumen. Ihi mi tebda Ɛica tettani-yas-d i weltma-s, cwiṭ kan s-tini: "Ttxil-m a Ɛica, tɣar akin, tḍeyyeqt-iyi-d." Ad tetɣar. Cwiṭ daɣen kan s-tini: "Ttxil-m a Ɛica, rnu tɣar cwiṭ, tḍeyyeqt-iyi-d." Akken akken, lammi teẓra dayen tessaweḍ-itt ɣer rrif n lbir, tettekka imir f Ɛica, tdemmer-itt, teɣli ɣer zdaxel. Tekcem-d imir s tazzla ɣer uxxam. Tessa-d usu, tekcem, tedla iman-is, teffer aqerruy-is, terra iman-is am akken d Ɛica, tebda-tt-id tawla n tadist. Akken i tesla ikcem-d urgaz-is sselṭan kan, testeɛmil tettnazaɛ. Yufa-tt-id tɣumm udem-is tettnazaɛ. Yenna-yas: "D acu i kem-yuɣen a Ɛica?" Tenna-yas: "Tebda-yi-d tawla, ugadeɣ ad mmteɣ ay argaz." Yenna-yas: "Ala, ur ttaggad, ur kem-id-taɣ kra. Teḥwaǧeḍ kra ad m-tt-id-awiɣ?" Tenna-yas: "Nniɣ-ak ay argaz, aql-ik tettwaliḍ tesseqfafay zzi-yi tawla. Wissen lmut, wissen tudert. Ma teṭṭalleḍ i wudem n Ṛebbi f lxatima n terwiḥt, cihwaɣ-d aksum n yiɣid. Ttxil-k, zlu iɣid-nni inu, efk-t-id ad ččeɣ deg uksum-is, wissen ad tessixef cwi tawla i zzi-yi." Yenna-yas sselṭan, yenna-yas: "Ah, a tameṭṭut, xzu cciṭan, yak tesgulleḍ-iyi fell-as deg tazwara, amek ara rẓeɣ limin-iw tura ara yaweḍ Ṛebbi?" Tenna-yas: "Imir d imir, tura d tura. Aql-i s tadist deg wayyur n 9, ur sen-id-ittaf ara uzekka. Melli ur teẓliḍ ara iɣid-nni, ur tefkiḍ ara ad ččeɣ aksum-is, ur k-ttsamaḥeɣ ara gar ifassen n Rebbi." Sselṭan-nni iqqim yewhem, iruḥ imeslay-as-d i uxeddam-is. Inna-yas: "Sebḥan Llah a win ittbeddilen, ur ẓriɣ d acu i yuɣen Ɛica. Asmi tt-uɣeɣ tcerṭ fell-i ur s-xeddmeɣ kra i iɣid-is. Ma d tura tuṣer-iyi ad zluɣ iɣid-nni, ad s-fkeɣ ad tečč aksum-is. Aha, fhem-itt tura kečči. Xersum ay axeddam, ruḥ zlu-yas wicqa iɣid-ayini, ugadeɣ fell-as nettat akked lṭufan yellan deg uɛebbuṭ-is." Axeddam-nni inna-yas irbeḥ, iruḥ ad d-isseqṭeɛ ajenwi. Ma la d iɣid-nni, Ɛli, gma-s Ɛica, iẓra-d s wallen-is, isla-d s umeẓẓuɣ-is d acu illan. Ibda yettḥerḥiz, ittneggiz, ittzentir. Irwel f uxeddam-nni yugad ad t-izlu, yuzzel ɣer lbir-nni anda tella Ɛica, isɣers-d taɣect-is tettusbeɛbeɛ. Iqqar-as: "Baɛ a nanna, baɛ a nanna. Sseqṭaɛen tijenwiyin, ssiriden ticcuyin a Ɛica weltma. Baɛ a nanna, baɛ a nanna." Ɛica weltma-s tettarra-yas-d awal deg lqaɛ lbir. Qqar-as: "Ula ara k-d-xedmeɣ a ɛlayma." Axeddam-nni issutur f iɣiden anda llant ad t-izlu. Ur iǧǧi tamkant lemmi t-yufa zdat lbir-nni. Iqqim icerɛen-is, inɛaǧab i tmeslayt i d-isla gar iɣiden akked weltma-s deg lqaɛ lbir. Iǧǧa iɣid-nni, iǧǧa kra yellan, yuzzel ɣer sselṭan, iḥka-yas ayen iẓra d wayen isla. Sselṭan imir tendeh deg uqerruy-is, ifhem taluft amek tga. Dɣa issawel-as i yixeddamen-is merra, uzzlen ruḥen ɣer lbir. Lemmi wwḍen, ufan iɣid-nni mazal ittmeslay akked weltma-s illan deg lqaɛ n lbir. Iɣid-nni as-iqqar: "Baɛ a nanna, baɛ a nanna. Sseqṭaɛen tijenwiyin, ssiriden ticcuyin a Ɛica weltma. Baɛ a nanna, baɛ a nanna." Weltma-s as-terr deg lqaɛ n lbir: "Ula ara k-d-xedmeɣ a ɛlayma." Issawel-as sselṭan, inna-yas: "D kemm ay d Ɛica?" Tenna-yas: "D nekk aya." Kra n cwiṭ kan slan-d i leɛyaḍ n tadist-is, rnan slan-d i zzhir n tnefsa zdaxel lbir. Tenna-yas Ɛica i wergaz-is sselṭan. Tenna-yas: "Atan urweɣ-ak-d sin wakniwen, tɛuss-iyi-d tnefsa dayi d nettat i yi-iqublen. Ruḥ zwir teqqen tameṭṭut-nni taderɣalt i teǧǧim deg uxxam. D tinni d uletma i yi-iskecmen ɣer daɣ lbir. Zwir tezzi teqqnem-tt muc awen-terwel. Ma la d tanefsa i yi-d-iɛussen akka, ɣer-k ad d-iqerreb yiwen ɣer dayi, atan ad tečč-it ad tessebleɛ-it. Ruḥ zlut ikerri, azum-t-id, tawim-t-id, ad wen-d-ssekneɣ amek ara s-txedmem." Sselṭan imir ittqelleq, iɛreq-as ubrid amek ara ixdem. Ali d-isi tmeṭṭut-nni taderɣalt ixedmen akk akka, neɣ ali d-iseɣ tmeṭṭut-is d warraw-is akked tnefsa-nni. Xersum iceyyeɛ ixeddamen-is zlan-as-d ikerri-nni, uzan-t-id, wwin-t-id, irni iceyyeɛ iɛessasen-is ɣer tderɣalt-nni qqnen-tt bac ur treggel ara. Tenna-yasen Ɛica: "Sehwat-d yiwet n teɣruḍt deg ikerri-nni, deg uṭellaɛ neɣ deg tquffet, ad s-tt-fkeɣ i tnefsa ad tedhu zzi-s." Lmi s-d-ssehwan taɣruḍt-nni, tefka-yas-tt i tnefsa, tedha zzi-s, tger-d deg uṭellaɛ-nni yiwen n lṭufan, ssulin-tt-id. Lmi tečča tnefsa-nni taɣruḍt-nni, tenna-yasen Ɛica: "Rnut-d taɣruḍt nnaṭnin." Rnan-as-d daɣen taɣruḍt deg uṭellaɛ, tefka-yas-tt i tnefsa-nni, tedha zzi-s, tger-d Ɛica lṭufan nnaṭnin wis sin deg uṭellaɛ, ssulin-tt-id daɣen. Tenna-yasen Ɛica: "Tura sehwat-d ayen i d-iqqimen akk deg ikerri-nni." Sehwan-as-t-id daɣen deg uṭellaɛ, teṭṭeyyer-as-t i tnefsa-nni, tedha deg-s, nettat tcebbeb-d imir deg umrar-nni, ssulin-tt-id. Isteqsa-tt-id urgaz-is sselṭan. Inna-yas: "D acu d tadyant n yiɣid-agi? Ur fhimeɣ kra." Tenna-yas: "Wayi d gma. Ur bɣiɣ ara ad k-d-iniɣ deg tazwara, ugadeɣ ur yi-tettamneḍ ara, ad tenwuḍ teffeɣ-iyi leɛqel." Inna-yas sselṭan: "Ilaq tenniḍ-iyi-d, annect-a yesɛa ddwa." Wwin iɣid-nni ɣer tala n iɣiden anda i d-iswa akken tazwara, yuɣal d iɣid, iɛawed iswa, yuɣal-d akken illa d Ɛli. Mi d-ssufɣen Ɛica akked leṭwafen-nni deg lqaɛ n lbir, tewweḍ-d ɣer uxxam, inna-yas sselṭan: "Ha-tt-an weltma-m i kem-yerren ɣer lbir zdat-m, ayen tebɣiḍ xdem-it zzi-s." Tenna-yas Ɛica: "Wiyi iṭbeɛ ccer deg wulawen-nsen, ur ḥellun ara. Ddwa-s ad temzel, wa tebṭu d ifettaten, wa tceyyeɛ i yemma-s d lehdiya." Indeh sselṭan ixeddamen-is, ṭṭfen-d weltma-s n Ɛica taderɣalt-nni, zlan-tt, bṭan-tt d ifettaten, sewwen-tt. Teddem-d Ɛica imir tiṭ n weltma-s-nni taderɣalt n ddjaj, tger-itt ɣer lqaɛ n tquffet-nni, terna-d fell-as ifettaten nnaṭnin. Ceyyɛen-as-tt imir d lehdiya i yemma-s. Yemma-s mi teṭṭef taquffet-nni, tefreḥ, mačči drus. Tettɣil d tidet d yelli-s i s-d-iceyyɛen aksum n Ɛli i yuɣalen d iɣid. Teqqar-as: "A lxir-iw s yelli tceyyeɛ-iyi-d lehdiya. A lxir-iw s yelli tceyyeɛ-iyi-d lehdiya, ur yi-tett ara." Tuɣal-d s axxam tettett, tettɣil d aksum n Ɛli. Taswiɛt kan tesla i uyaziḍ isqiqɛiw, iqqar-as-d: "Quqɛuqɛu, tiṭ taderɣalt ɣer lqaɛ usaku. Quqɛuqɛu, tiṭ taderɣalt ɣer lqaɛ usaku." Tin imir as-terr: "Aha kan, atan ad d-aliɣ ɣur-k ad k-reyyceɣ, ad k-ccenčweɣ." Win imir daɣen as-d-iɛawed: "Qiqɛiqɛu, tiṭ taderɣalt ɣer lqaɛ usaku. Qiqɛiqɛu, tiṭ taderɣalt ɣer lqaɛ usaku." Tin as-teqqar: "A d tismin i d-isseɣlin aɛebbuṭ-ik." Akken akken tettett lammi tewweḍ ɣer lqaɛ n tquffet-nni, tufa imir tiṭ-nni n ddjaj taderɣalt yelli-s. A teɛqel-itt imir, teɛlem a ziɣ d yelli-s ay tečča. Tameṭṭut Rebbi imir iffeɣ-itt leɛqel, teṭṭerḍeq s imeṭṭawen, s leɛyaḍ, s ujdab, d lǧiran akk ḥeḍren-d. Deg wass-nni imir iffeɣ-itt leɛqel, tedderwec, tuɣal d tamehbult tetteddu deg iberdan lammi d asmi temmut. Ma d Ɛica, yuɣal d Ɛli gma-s, terna tejmeɛ-d baba-s. Ikemmel Ṛebbi fell-asen lfuṛuḥ deg wass, isdukkel-iten Ṛebbi deg leɛnaya-s. D aya kan i tekfa tmacahut yeččuren d lmeɛna. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, nniɣ-tt-id i uqeṣṣer, a wi yufan asaku n ttmer, ad t-nečč akka nhedder. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ almi d taggara n la vidéo-yini n tmacahut-agi, ssarameɣ tugmem deg-s aɛwin yelhan. Ad nesmekti kan tamacahut-agi, nesɛedda-tt-id yakan deg les vidéos iɛeddan, maca tura ɛawdeɣ-as-d s tewlafin, s les photos akken twalam. Ma teẓrim akka xir, init-iyi-d deg les commentaires, i wakken ara asent-id-ɛawdeɣ merra i tmucuha i d-sɛeddaɣ deg wayen iɛeddan, ad asent-id-ɛawdeɣ s tewlafin am tagi. Ǧǧiɣ-awen lehna.